Беслӕны цӕрӕн хӕдзӕртты кӕртыты спортивон фӕзуӕттӕ фесты дыууӕ фылдӕр. Абон сӕ байгом кодтой. Алы ран дӕр дзы сарӕзтой фӕйнӕ 12 алыхуызон тренажеры. Зӕгъӕм, уӕнгты тых фылдӕр кӕнынӕн дзы ис турниктӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм гӕрзтӕ. Фӕстӕ байгом кӕныныл бакуыстой фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады уӕнгтӕ. Куыстытӕ конд ӕрцыдысты сӕрмагонд проекты фӕлгӕты. Сывӕллӕттӕм фӕкӕсыны фонд сын гранты хуызы радих кодта 600 000 сомы. Районы комплексон центры кусджытӕ уыцы фӕрӕзты руаджы сфӕнд кодтой иу фӕзы бӕсты дыууӕ саразын. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ дарддӕр дӕр ма сыл бафтаудзысты, кӕд ма сӕм ӕхцайӕ исты ӕрбахауа, уӕд. Абоны фӕстӕ кӕй хӕдзӕртты кӕртыты сарӕзтой, уыдонмӕ суанг сыхаг бӕстыхӕйтты цӕрджытӕ дӕр бахӕлӕг кодтой. Нӕ фаг кӕнынц ахӕм дӕр интернетмӕ дӕр бакастӕн, уым цы равдыстой ӕмӕ ахӕм уыдысты комментаритӕ уыцы иннӕ районтӕм, дам, цӕуылнӕ кӕнут ӕмӕ бар куы уа, уӕд скӕндзыстӕм.